Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑмсем патне таврӑнатпӑр. Пуҫласа вара паян Мускавран пуҫлӑпӑр. Кӗҫнерникун Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин черетлӗ пресс-конференци ирттерчӗ. Тӗлпулӑва хутшӑнма массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакан 1702 ҫын аккредитаци тухнӑ. Ҫӗршыв ертӳҫине Раҫҫейпе чикӗ леш енчи, ҫавӑн пекех регионсенчи хаҫат-журнал, телекуравпа радиохыпарлав, информаци агентствисенче ӗҫлекенсем ыйту пама пултарчӗҫ. Шучӗпе 14-мӗш тӗлпулу 3 сехет те 43 минута пычӗ. Сӑмах май каласан, ку вӑл чи вӑраха кайнӑ пресс-конференци мар. Калӑпӑр, 2008-мӗш ҫулта манӑн хамӑн та Владимир Путин ирттернӗ тӗлпулура пулма тӳр килнӗччӗ. Вӑл ҫулхине пресс-конференци 4 сехет те 40 минута тӑсӑлнӑччӗ. Кӑҫалхи тӗлпулӑва та наци телекуравӗн ӗҫченӗсем хутшӑнчӗҫ. Чӑн малтанах Владимир Путин калаҫӑва ҫӗршыв экономикин тата социаллӑ пурнӑҫӗн иртсе пыракан ҫулӑн кӑтартӑвӗсемпе паллаштарнинчен пуҫларӗ. Президент палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫӗршыври ӗҫсӗрлӗх кӑтартӑвӗсем чакнӑ. Ҫынсен кун-ҫулӗн тӑршшӗ вӑрӑмланнине шута илнӗ. Пӗлтӗр ҫак кӑтарту 72 тулли та 70 шайра пулнӑ-тӑк, кӑҫал 72 тулли та 90 ҫичӗ ӳснӗ. Пресс-конференцире хускатнӑ пӗрремӗш ыйту наци проекчӗсемпе ҫыхӑннӑскер пулчӗ. Путин каланӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ технологисене ӗҫе кӗртмелле, укҫа-тенкӗпе вара тӗллевлӗ усӑ курмалла. Ку енӗпе наци проекчӗсем пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме 20 ытла триллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ял хуҫалӑхӗ пирки калас пулсан, кӑҫал тухӑҫ пӗлтӗрхинчен пӗчӗкрех пулсан та ҫитес вӑхӑтра асӑннӑ тытӑмӑн продукцийӗсен экспорчӗ пысӑкланассине палӑртрӗ вӑл. Пресс-конференцире ҫӳп-ҫап каяш ыйтӑвне те ҫӗклекенсем пулчӗҫ. Ҫӳп-ҫапа уйӑрса тирпейлемелли заводсем ҫукки пӑшӑрхантарать халӑха. Ҫавӑнпа та 2020-мӗш ҫулччен ҫӗршывра 200 завод хута ямалла. Паллах, ку ҫителӗксӗр, анчах хальлӗхе 200 тӑвӗҫ, терӗ Владимир Путин. Ҫавӑн пекех массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем сывлӑх сыхлавӗн аталанӑвӗ, вӗрентӳри ҫӗнӗлӗхсем тата ытти пирки те ыйтрӗҫ. Чикӗ лешӗнчи лару-тӑру, тӗнчери хутшӑнусем пирки те тӗплӗн тӗпчерӗ журналистсем. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Галина Титарчук, Андрей Шоклев. Ҫурт хӑпартасси республикӑра пӗлтӗрхинчен ӳснӗ, 125 процента ҫитнӗ. Кӑҫал 620 пин тӑваткал метр хута яма палӑртнӑ. Чӑваш Ен ҫулталӑкри плана ирттерсе тултарасси халех паллӑ. Ҫакна правительство ларӑвӗнче пӗлтерчӗҫ. 2018-мӗш ҫулта нумай хваттерлӗ 117 ҫурт ҫӗкленӗ. Никӗс ямалли вырӑн ҫителӗклех. 2000 гектар ҫинче ҫитес ҫулсенче пӗтӗмӗшле 7 миллион тӑваткал метр пурӑнмалли ҫурт хӑпартма пулнине палӑртрӗҫ ларура. Хваттер туянакансен йышӗ чакман. Кӑҫал 14 пин ҫурӑ ҫемье хваттер уҫҫине алла илнӗ. Пая кӗрсе ҫурт та пулас текенсем валли ҫӗнӗлӗхсем пур. Вӗсен укҫисем ятарлӑ эскроу-счетра упранӗҫ. Ҫапла вара строительство тӑкакӗсене банк хӑй ҫине илет. Ҫурта хута ярсан пая кӗрекенсен укҫи ҫурт хӑпартакан пӗрлешӳ счечӗ ҫине куҫать. Паллах, банк кредит укҫин пӗр пайне хӑйне хӑварать. Пӗр-пӗр сӑлтавпа ҫурта хӑпартаймасан та пая кӗрекенсем ҫука юлмӗҫ, банк вӗсен укҫине пӗтӗмпех тавӑрса парӗ. Улталаннӑ дольщиксем текен сӑмах ҫаврӑнӑшӗ малашне пулмалла мар. Эрнекун Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерствин миграци ыйтӑвӗсемпе тимлекен управленийӗн ҫуртне юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн ҫӗнӗрен уҫрӗҫ. Унта тӑрӑшакансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Миграци ыйтӑвӗсемпе тимлекен управленире тӑрӑшакансем ҫак ҫурта уҫасса чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Юсав ӗҫӗсем вӑхӑтӗнче сахал мар чӑрмавпа тӗл пулма тивнӗ вӗсен. Документсене йӑлтах тепӗр ҫӗре куҫарнӑ. Ҫӗнетнӗ ҫурта уявсем умӗн туса пӗтерни Ҫӗнӗ ҫул парни пекех теҫҫӗ вӗсем. 22 ҫул каялла управление республика Пуҫлӑхӗ те пулӑшу ыйтма килнӗ. Унӑн ыйтӑвне кӗске вӑхӑтра татса панӑ пулин те Михаил Игнатьев ҫак саманта халӗ те астӑвать. 1990 ҫулта за граница кайма тӑрсассӑн эпӗ килнӗ ҫакӑнта паспорт оформить тумашкӑн. Ун чухне кунта условисем питӗ начарччӗ. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ҫынсем нумай ҫуллӑ хваттерте пурӑнакан двортан кӗрсе ҫӳренӗ. Вӑл дворне пери шыраса тупаймаҫҫӗ ҫыннисем. Адресӗ здани ҫинче пур. Унта шыраса тупас пулсассӑн, значит, двора кӗрес пӗт. Ҫын кил картишӗнчен кӗрнӗ пек пулса тухать вӑл пӗрремӗш. Иккӗмӗшӗн те паянхи кун эпир пурте савӑнатпӑр, мӗншӗн тесессӗн ҫак управлени ҫӗнӗ условисенче ӗҫлесе, ҫӗнӗ патшалӑх услугисене парса ҫынсене валли питӗ лайӑх, вӑйлӑ меслетсем, майсем туса парать. Виҫҫӗмӗш, эп ҫавна каласшӑн, вӑхӑтпа илсессӗн, паянхи куна ҫын килсе хӑйӗн заявлени парчӗ пулсассӑн, кӗске вӑхӑтра унӑн ыйтусене Министерство внутренних дел ҫыннисем татса параҫҫӗ. Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министрӗ полицин генерал-майорӗ Сергей Неяскин патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерессипе миграци ыйтӑвӗсемпе тимлекен управлени ҫӗршывра пӗрремӗш вырӑн йышӑннине палӑртнӑ май ку енӗпе малашне те ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме сунчӗ. Кӑҫал та ытти ҫулсенчи пекех чикӗ леш енчен республикӑна сахал мар ҫын куҫса килнӗ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ аслӑ шкулсенче пӗлӳ илет. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Дмитрий Ковалев. Кӑҫалхи юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен республикӑра хытӑ каяшсене пухса тирпейлес йӗрке улшӑнчӗ. Икӗ уйӑх иртрӗ пулин те татса паман ыйтусем сахал мар-ха. Ял тӑрӑхӗсенче вӗсем пушшех те нумай. Пӗрремӗшӗнчен, ялта пурӑнакансем халиччен ҫӳп-ҫапшӑн нихҫан та укҫа тӳлемен пулнӑ. Ҫӗнӗлӗхе хӑнӑхма ҫӑмӑлах та мар иккен. Тепӗр сӑлтавӗ – ялсенчи каяш пуҫтармалли вырӑнсем ҫукки. Ҫак ҫивӗч ыйтусене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура ҫӗклерӗҫ. Хуласенчи нумай хваттерлӗ ҫуртсенче ыйтусем ҫукпа пӗрех. Ялсенче каяшӑн пӗр пайне ҫынсем тислӗк вырӑнне е ҫунтармалли хатӗр пек усӑ курни те паллӑ. Эппин, тӳлев виҫи те кашни ҫынран 74 тенкӗ те 44 пус мар, чылай пӗчӗкрех пулмалла пек. Республика Пуҫлӑхӗ хушнипе ҫак уйрӑмлӑх мӗн чухлӗ пулма пултарасса шутласа кӑларнӑ. Ҫитес ҫур ҫултан вӑл 25% таран чакма пултарать. Шел пулин те, паян кун тӗлне каяша илсе тухнӑшӑн тӳлесси аван шайрах мар. Вӑтамран халӑхӑн 40 проценчӗ вӑхӑтра саплаштарать ӑна. Куншӑн ҫынсем кӑна мар, ӗҫе йӗркелеме тивӗҫлӗ организацисем те айӑплӑ. Хӑш-пӗр ял тӑрӑхӗнче ҫаплах ятарлӑ вырӑнсем те, контейнерсем те, тивӗҫлӗ график те ҫук. Михаил Игнатьев йӑнӑшсене тӳрлетме, туса ҫитерейменнине кӗске вӑхӑтра пурнӑҫлама хушрӗ. Пӗтӗмӗшле илсен халӑх ҫӗнӗ йӗркене хирӗҫ мар. Кирлӗ, кирлӗ мар ҫӗрте ҫӳп-ҫап таврашӗ саланса выртманни аванрах пулнине вӑл лайӑх ӑнланать. Яваплӑ ҫынсем хӑйсен тивӗҫне вӑхӑтра та йӗркеллӗ туса пыманни вара чӑнах та тарӑхтарать. Хытӑ каяш пухасси мӗнле пулса пырать-ха ял тӑрӑхӗсенче? Унта пурӑнакансемшӗн ку чӑнах та ҫӗнӗлӗх-ҫке. Пӗр ҫын пуҫне 74 тенкӗ ытларах тӳлемеллине унта еплерех йышӑнаҫҫӗ-ха? Ҫак ыйтусене уҫӑмлатма манӑн ӗҫтешсем Сӗнтӗрвӑрри районӗнче пурӑнакансемпе тӗл пулчӗҫ. Сӑмах Алина Сусметова корреспондента. Октябрьски салинчи ҫынсене ҫӗнӗлӗхсем ытлах калаҫтармаҫҫӗ. Кунта 15 ҫул каяллах ҫӳп-ҫап пухассине йӗркеленӗ. Малтан михӗсемпе илсе тухнӑ пулсан 2006-мӗш ҫултан ял тӑрӑхӗ тимӗртен тунӑ 24 контейнер лартнӑ. 2018-мӗш ҫулта эпир инициативный бюджетированине кӗтӗмӗр. Тепӗр дополнительно 12 контейнерный площадка турӑмӑр ултӑ ялта. Ҫавӑн пекех контейнерсене турӑмӑр. Пӗтӗмпе пирӗн ларать 30 контейнер, 19 контейнер пластиковый контейнерсем, 1,1 куба. Вара 19 контейнер Октябрьски ялӗнче, тепӗр 11 контейнерӗ ларать ытти ултӑ ялта. Тӑрӑхра ҫӳп-ҫап ыйтӑвне куҫран вӗҫертменнине ял халӑхӗ те ырлать. Ҫӳп-ҫап пуҫтарни, контейнер тухса кайни питӗ лайӑх теп. Лайӑх тесе шутлатӑп хам ячӗпе, хам мӗнпе ӗнтӗ. Но только пӗрти пирӗн ялти халӑхсене вӑл пӗрти хаклӑрах пек шутлатӑп. Мӗншӗн тесен эпир пӗтӗм апат-ҫимӗҫ мусорӗсене выльӑха паратпӑр, пахчарисене тислӗкҫе тӑкатпӑр. Вот пирӗн те ун пек нумай тӑкмаллисем питех ҫук. Ман хуҫалӑх патӗнчех унта тоже ящик ларнӑ малтан, сельсовет ящикӗ. Унта хурсассӑн пӗрмай кайӑксем, йытсем, кушаксем веҫ сапалатчӗҫ. Пуҫтарса тӑнтан тухаттӑм. Эп ҫавӑнпа пурӑннипе ман мӗнле калас, тасалӑха юратакан ҫын эпӗ ҫавӑнпа. А халь ящикисем питӗ крышкисем пур, питӗ типтерлӗ. Мусор укҫине эпӗ почта урлӑ тӳлетӗп. Почтӑра вара эпӗ тӳленӗ чухне 10 тенкӗ илеҫҫӗ. Вӑл ӗнтӗ хӑйсен расхочӗ ӗнтӗ почтӑн. А Сбербанкра тӳлесех 20 тенкӗ илеҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа эпир почтӑра тӳлетпӗр ӗнтӗ хаклӑрах, йӳнӗрех пултӑр тесе. Но ҫав душ ман 74 ҫумне тепӗр 10 хушни ытларах пек туйӑнать мана ҫав душ, ҫав шутпа ӗнтӗ. Ҫуртра пӗр-иккӗн ҫеҫ пурӑнакансем енчӗк ҫӳхелнине ытлах туймаҫҫӗ. Йышлӑ ҫемьесене вара ҫакӑ ҫыртмаллипех ҫыртать. Эпир пиллӗкӗн пурӑнатпӑр. Хамӑн аннепе пӗрле улттӑн пулатпӑр ӗнтӗ. Вара халь эпир улттӑн пурӑнатпӑр та ман 400 ытла тенкӗ пулса каять. Кашни уйӑхра ӑна пӑрахас пулать. Эпӗ хам шутпа 400 ытла тенкӗлӗх эпир пӑрахмастпӑр та тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен хутсене эпир ҫунтаратпӑр. Хутсем тӑрӑх пӗр ҫӗрте, пурӑнасса вара урӑх вырӑнта тӗпленнисен те ыйту нумай. Вӗренессе внучка Казанте вӗренет, унта та тӳлет, кунта та ярса параҫҫӗ. Справкине илсе килнӗ халь ӗнтӗ, что общежитинче временно прописано тесе. Ҫавӑнпа халь Владимир Федотович патне тухрӑм, чтоб унта тӳленӗ чухне кунта тӳлемелле мар тума пулать-и тесе. А то все равно пирӗн пенси сахал, тӳлемеллисем нумай. Хальлӗхе контейнерсем тулсах каймаҫҫӗ. Ҫавна май хытӑ каяша «Экоцентр» пӗрлешӳ саларан эрнере пӗрре илсе тухать. Ҫӳп-ҫап ытларах пулсан виҫ кунта пӗрре яла ятарлӑ машина килме пуҫласса палӑртать пуҫлӑх. Урхас Кушкӑ ял тӑрӑхӗнче вара ҫӳп-ҫап ыйтӑвне 2 ҫул каялла ҫӗклеме пуҫланӑ. Вот ҫак япала йӗркеленсе каясси ӗнтӗ пирӗн 2016 ҫулта пуҫланӑ эпир ӑна, паллах, пӗтӗм ялтах мар, ну, хӑш-пӗр ялӗсенче пуҫланӑ пулнӑ, ҫавӑнпа та вӑл нумайӑшшӑн питӗ ҫӗнӗлӗхех мар пирӗншӗн. Вот, пирӗн ӗҫленӗ эпир малтанах Шупашкарти экоцентр ҫак турттаракансемпе. Вот, вӗсем пире контейнерсем лартса панӑ пулнӑ. Вот ҫав 16 ҫултанпа эпир илсе тухатпӑр Урхас Кушкӑ Чӑрӑшкасси ялӗсенчен. Хальхи вӑхӑтра ӗнтӗ пирӗн пӗтӗм ялтах ҫакӑн пек контейнерсем лартса тухнӑ эпир, евроконтейнерсем тетпӗр ӗнтӗ. Вӗсем 22 штук лартнӑ тес патин те пирӗн, ҫавӑн чухлӗ лартнӑ. Тата тепӗр ялта эпир пысӑк контейнер 8 кубли лартнӑ. Хытӑ каяш пухӑнсан ӑна тӑкма ял ҫынни хӑнӑхнӑ ҫулпа утать. Урхас Кушкӑ ялӗнче кашни урамра пӗрер, пӗтӗмпе 6 контейнер вырнаҫтарнӑ. Ял халӑхӗн те вот пӑрахаҫҫӗ только мӗн. Целлофановый мешоксем пӑрахаҫҫӗ, тата кӗленчесем пӑрахаҫҫӗ, кӗленче хупписене пӑрахаҫҫӗ, крышкӑсем пӑрахаҫҫӗ ӗнтӗ, ну, калас пулать. А ҫунтармалли япаласене пӗтӗмпех мунчара ҫунтараҫҫӗ. Тата картошка хуппи или мӗн те пулсан ҫӗрекен япала текки вӗсене, ну, мӗнсене, вӗсене выльӑхсене ҫитереҫҫӗ. Или мӗн, ҫӗртеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх яланах нумай ыйту ҫуратнине калать ял ҫынни. Паллах, Урхас Кушкӑсене те хытӑ каяш хакӗ калаҫтарать. Унсӑр пуҫне ытти ыйту та пур. Сиксе тухрӗҫ ыйтусем, контейнерсем ӑҫта вырнаҫтарас пирки те. Мӗншӗн тесессӗн халь площадкӑсене, лаптӑкӗсене бетонировать тунисем пурте хатӗр мар. Вӑхӑтлӑха ӑҫта май килет, ҫавӑнтарах та ларткаларӗҫ. Ларткаларӗҫ. Ҫавӑнпа халь ҫак ӗҫе малалла тӑсас тесе шутлать халӑх. Пуҫлӑхсем те ҫав йӗркепех ӗҫлеҫҫӗ-ха. Контейнерсене йӗркеллӗ халӑхпа килӗштерсе кирлӗ вырӑна лартса тухсан эпир шутлатпӑр, питӗ усӑллӑ ӗҫ тӑватпӑр тесе шутлатпӑр. Ял халӑхӗ ҫакӑн пек программа йышӑннине ырлать. Тинех ҫырма-ҫатрара тата ҫул хӗрринче ҫӳп-ҫап выртма пӑрахнине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Ҫав вӑхӑтрах ял ҫынни каяша илсе кайнӑшӑн тӳлекен хака чакарасса шанать. Ку ыйтӑва республика правительствинче ҫак кунсенче пӑхса тухрӗҫ ӗнтӗ. Ҫитес ҫур ҫултан вӑл 25% таран пӗчӗкленме пултарать. Раштавӑн 26-27-мӗшӗсенче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче Ҫӗнӗ ҫулӑн тӗп уявне йӗркелеҫҫӗ. Шкул автобусӗсемпе республикӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен кунта 1500 ача ҫитмелле. Шӑпӑрлансене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерме яваплисем пухӑнса ӗҫ йӗркине тепӗр хут тишкерчӗҫ. Йӗрке хуралҫисем халӑха уяв кунӗсенче вут-ҫулӑмпа уйрӑмах асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Сывлӑша вӗҫекен вут-хӗлхемлӗ чечексен хакӗ ҫемьесен кӗсйине те ҫӳхетет, халӑх хӑрушсӑрлӑхне те хавшатать. Салют, фейерверк сутакансем кун пирки, паллах, сӑмах ваклама юратмаҫҫӗ. Йӗрке хуралҫисен вара Ҫӗнӗ ҫул умӗн кун пирки пуҫ ватма чылай тивет. Пӗрремӗшӗ вутлӑ ҫеҫкесене урамра сутма юрамасть, иккӗмӗшӗ ятарлӑ вырӑнсенче кӑна чӗртсе яма ирӗк пур. Синкерлӗ лару-тӑрӑва тимлекен, ҫавӑн пекех шалти ӗҫсене пурнӑҫлакан министерство ӗҫченӗсен халӑх уявсене пушарсӑр, вилӗмсӗр кӗтсе илтӗр тесе ҫанӑ тавӑрма тӳр килет. Пӗлтӗр тӗслӗхрен Ҫӗн ҫул умӗнхи тата хыҫҫӑнхи эрнере кӑна республикӑра 35 вырӑнта хӗрлӗ автан ташланӑ, пӗр ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. 2016 ҫула илсен 39 пушар та 6 виле тухнӑ. Раҫҫей республика хыснисенчен килекен укҫапа тӗрӗс те вӑхӑтлӑ усӑ курмалла. Тӗп хулана аталантарма 5 миллиард тенкӗ ытла кӗмӗл уйӑрнӑ пулсан хальлӗхе 2 миллиард тенкине ӗҫе хывман-ха. Вӗсенчен ҫурри ытла федераци укҫи. Ҫӗнӗ микрорайонсенче шкул ҫулне ҫитменнисем валли садик уҫасси, хула урамӗсенче ҫул сарасси, нумай ачаллӑ ҫемьесене тата тӑлӑхсене ҫуртпа тивӗҫтересси, шкулсем ҫӗклесси, юлнӑ укҫана ҫаксене пурнӑҫланӑ ҫӗре ямалла. Хула ертӳлӗхӗ каланӑ тӑрӑх, палӑртнӑ укҫана ӗҫе кӗртеҫҫех. Ача сачӗсем ҫӗклеме килнӗ нухрата ҫитес ҫулта пӗтерме май килет пулсан, ыттисен тӗлӗшпе кӑҫал ҫине тӑрсах ӗҫлемелле. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ку енпе ӗҫе хӑвӑртлатмаллине ҫирӗппӗн палӑртрӗ. Кирлӗ хутсене йӗркене кӗртсе укҫа тӑкаклассине раштавӑн 26-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Кӑҫал пурӗ 10 сесси ирттернӗ, 83 саккун йышӑннӑ. Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем хӑйсене ҫак яваплӑ тивӗҫе шанса патӑранпа 26-мӗш хут ларӑва пуҫтарӑнчӗҫ. Сӑмах наци телекуравӗн парламент корреспондентне Олеся Русаковӑна. 2019-мӗш ҫултан пуҫласа Чӑваш Енре пурӑнакансем патшалӑхӑн ҫӗнӗ наградине тивӗҫме пултараҫҫӗ. Амӑшӗн мухтавӗ хисеплӗ ята 5 е ытларах ача пӑхакана парӗҫ. Йышлӑ ҫемьесем республикӑра сахал мар, 700 ытла. Нумай ачаллӑ ҫемьери хӗрарӑм амӑшсене валли паянхи сессинче эпир ҫакӑн пек паллӑ награда ҫирӗплетсе хӑвартӑмӑр. Анне, материнская слава анне тетпӗр. Ку, паллах, ӗнтӗ питӗ кирлӗ, сумлӑ награда пулмалла. Аннесем валли ҫав нумай пиллӗк тата нумайрах ҫемьеллӗ ҫемьесем валли. Ку, паллах, ӗнтӗ хӗрарӑмсене парать вӑл малашне пенсине тухсассӑн звани ветеран званине илме ҫав ветеран званине илсессӗн ежемесячно кашни уйӑхра пин ытла тенкӗ сумлӑ укҫа хушса парса хӑварать. Ларура ытти ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ, бюджета 4-мӗш хут улшӑнусем кӗртрӗҫ. Кӑҫал вӑл ҫулталӑк пуҫланнӑранпа тупӑш енчен 319 миллион тенкӗ ӳсрӗ. Чӑваш Енре налук пухассипе лайӑх ӗҫленине кура республикӑна ҫитес вӑхӑтра хушма укҫа 192 миллион тенкӗ ҫитмелле. Кунта влаҫ органӗсен тӳпи те пысӑк. Халӑх ырлӑхӗшӗн тӑрӑшакансене ҫеҫ ҫапла хавхалантараҫҫӗ. Укҫан пысӑк пайне профессиллӗ вӗрентӳ учрежденийӗсенчи пурлӑхпа техника никӗсне пуянлатма ярӗҫ. Ыттине нумай ачаллӑ ҫемьесене пулӑшма уйӑрӗҫ. Ҫынсене пулӑшас туртӑм вӗсен иксӗлми. Кӑҫал Раҫҫейре ырӑ тӑвакансен ҫулталӑкӗ пулнӑ май пулӑшу кӗтекенсене алӑ парас йӑла вӑйланса пыни куҫкӗрет. Паян медицина, вӗрентӳ, социаллӑ пурнӑҫ тата ытти тытӑмра ӳркенмен яланах ҫӗнни патне ӑнтӑлакан хастарсен йышӗ пысӑклансах пырать. Волонтерсен юхӑмӗн Чӑваш Енре еплерех аталанни ҫинчен правительство ҫуртӗнче калаҫрӗҫ. Тӗлпулура Татьяна Раевская корреспондент та пулчӗ. Ыттисене пулӑшма, тӑван ҫӗршывшӑн усӑллӑ ӗҫсем тума вӑхӑтне тата вӑйне хӗрхенмен ҫынсен йышӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. 2018-мӗш ҫулта ыркӑмӑллӑх енӗпе республикӑра пин ытла мероприяти ирттернӗ. Вӗсем 200 пин ҫынна пӗрлештернӗ. Ҫамрӑксем кӑна мар, тӗрлӗ ҫулсенчи ҫынсем унта. Ҫак хастарсем патшалӑхӑн пысӑк вӑйӗ. Хусанта универсиада, Сочире Олимпиада иртнӗ чухне те ытти пиншер ӗҫ-пуҫ та волонтерсемсӗр иртмест. Ырӑ кӑмӑллӑх ӗҫне аталантарас тӗллевпе патшалӑх шайӗнче грантсем парса пулӑшаҫҫӗ. Малашне вара ку укҫашӑн налук тӳлемелле пулмӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Ҫитес ҫул Хусанта иртекен WorldSkills тӗнче чемпионачӗ те волонтерсемсӗр пулмӗ. Халӗ шӑпах унта хутшӑнас текенсенчен хутсем йышӑнаҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне Раҫҫейри 3 регионти 1200 ҫын унта волонтер пулас кӑмӑлне пӗлтернӗ. Вӗсемпе Чӑваш Енре волонтерсене хатӗрлес енӗпе тӑрӑшакан центрӑн хастарӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫамрӑксен волонтер опытне ҫеҫ мар, ют чӗлхене мӗнле пӗлнине те шута илеҫҫӗ. Унта хутшӑнас текенсен ҫулталӑк вӗҫӗччен регистрациленме май пур. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫулталӑкӗпе пӗрлех Чӑваш Енре 2018-мӗш ҫула тӑван халӑха ҫутта тухма пулӑшакана Иван Яковлевич Яковлева халалларӗҫ. Ун ячӗпе республикӑра ирттернӗ ӗҫсен ярӑмне черетлӗ пулӑм пуянлатрӗ. Яковлев ҫамрӑксен чӗринче фильм куракан патне ҫитрӗ. Ун авторӗсем тата ӑна ӳкернӗ хӑш-пӗр самантсем ҫинчен Мальвина Петрова корреспондент каласа кӑтартать. Ҫамрӑк ӗмӗр иртсе кайрӗ, ырӑ курса пулмарӗ. Самана кӑшӑлне вырнаҫми Иван Яковлев ӗҫӗ-хӗлӗ пирки кӗскен те витерӳллӗн каласа паракан фильма кӑҫалхи ака уйӑхӗнче ӳкерме пуҫланӑ. Виҫӗ ҫамрӑк Алексей Еникин журналист, Артур Галкин продюсер тата Владимир Смирнов видеооператор тивлечӗпе чӑваш улӑпӗ пирки хальччен пӗлмен вӑрттӑнлӑхсем чӑн пурнӑҫра янравлӑх тупнӑ. Тӗлӗнмелле Кӑна Кушкинче халь те пурӑнаҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтра пурӑннӑ ҫынсем, вӗсем халь тӑхӑрвунтан иртнӗ те пайтах. Ашшӗ-амӑшсем каласа панӑ теҫҫӗ вӗсем. Чӑнах та вот вӑл калать, эпир тет пӗчӗк чухне вӗсем тет, о, Иван Яковлев пичей килчӗ тесе пӗтӗм ял тӑрӑхӗ чупса тухатчӗ Иван Яковлева кӗтме тет. Вӑл килсессӗн унта. Вӗттинем суда аслӑ Ун вот-ха вӑл вӗсемшӗн питӗ пысӑк ҫын пулнӑ. Вӗсем пуҫ ҫапнӑ чӑннипе каласассӑн. Эпир унта Анастасия Баимкина ятлӑ кинемипе тӗл пултӑмӑр. Вӑл пире ҫавна веҫ каласа пачӗ. Шупашкар, Тутарстанри Кӑнна Кушки ялӗ, Чӗмпӗр хули тата Шӗкӗр Мускав витӗр тухнӑ ҫул-йӗрпе ҫаврӑнса килнӗ хастарсен каласа памалли чылай. Куракан валли янтӑланӑ 30 минутлӑ фильмра ултӑ уйӑха тӑсӑлнӑ ҫул ҫӳреври хӑш-пӗр кӑсӑклӑ самант кадр хыҫне юлнӑ паллах. Тӗслӗхрен, Иван Яковлев тӑхӑмӗсем РСФСР халӑх артисчӗ Алла Покровскаяпа, Раҫҫей тава тивӗҫлӗ артисчӗпе Михаил Ефремовпа ирттернӗ калаҫусем. Вӗсен мӑнукӗсен, ӳсекеннисен чӑваш чӗлхи вӗренме майӗ пулман. Вӗсем халь вӗренеттӗмӗр теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та чӑвашла фильм пулнине пӗлсессӗн, эсир вӗт-ха пирӗн сасса хупласа яратӑр хӑвӑр чӑвашла, а ман хамӑр чӑваш чӗлхипех мӗн те пулсан калас килет теҫҫӗ. Ну айтӑр мӗн пӗлетӗн, мӗн пӗлетӗр тесе ыйтрӑм та Алла Борисовнаран та. Вӑл калать, салам пӗлетӗп, приветствие, атте, отец, тет. Ҫавӑн пек сӑмахсем калать. Веҫ ҫырса илтӗмӗр, тӗлӗнмелле пулчӗ. Тӗлӗнмелли чӑнах та нумай. Фильм теҫҫӗ пулин те ытларах ятарлӑ репортаж пек хатӗрленӗ ӗҫ, тен ҫавӑнпах куракана чӗрӗ сывлӑш кӳрет. Аваллӑх авӑрӗнчен шыравҫӑсем ыйту-хурав ҫекӗлӗпе ҫаклатса кӑларнӑ чӑнлӑхсем паянхи кун еккипе, паянхи ҫамрӑксен чӗрисен таппипе килӗшӳ тупаҫҫӗ. Ун чухне Иван Яковлевӑн хут пӗлмен чӑваш халӑхне пӗлӳ илме пулӑшас шухӑшӗ пиҫсе ҫитнӗ. Ырӑ ӗмӗтпе чӑн малтан тӑван ялне ҫул тытнӑ. Яковлев пуҫарулӑхне Чӗмпӗр кӗпернинчи халӑх училищисен инспекторӗ Илья Николаевич Ульянов курса ырлать. Хӑй енчен те ҫамрӑка пулӑшу пама пуҫлать. Иван Яковлевӑн сакӑр теҫеткене тӑсӑлнӑ кун-ҫулне ҫутатса паракан ӗҫ шкул ачине те ӑнкармалла ансат. Чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекенӗ алли айӗнче выртмалли кӗнекене улӑштарма та тивӗҫ кӑларӑм. Паянхи кун республикӑра 128 ытла тӗрлӗ халӑх ҫынни пурӑнать. Пӗр-пӗрин хутшӑнӑвӗсене аталантарас майсене правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Унта Чӑваш Республикинчи национальноҫсен ӗҫӗсен канашӗн тата республикӑри тӗн пӗрлешӗвӗсемпе ҫыхӑну тытса ӗҫлес тӗлӗшпе йӗркеленӗ канашлу иртрӗ. Икӗ ҫул каялла республикӑра Чӑваш Енри халӑх ҫыннисен ассамблейи йӗркеленӗ. Общество организацийӗ пуҫарнипе республикӑра вун-вун сумлӑ ӗҫ пурнӑҫлама май килнӗ. Вӑл шутра федераци шайӗнчи Сабантуй, тӗрлӗ халӑх культурин уявӗсем, ӗҫлӗ тӗлпулусем, куравсем, пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем тата ытти те тата ытти те. Ассамблея халӑхсен туслӑхӗн ҫурчӗпе килӗштерсе тӑрӑшни ҫакнашкал курӑмлӑ ӗҫсем тума пулӑшнине палӑртрӗ унӑн ертӳҫи, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи Ваттисен канашӗн ертӳҫи Лев Кураков. Республикӑн культура министрӗ Константин Яковлев асӑннӑ канашсен ӗҫне пӗтӗмлетсе сӑмах каларӗ, ҫитес ҫул валли палӑртнӑ тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче уҫӑ алӑксен кунӗ пулчӗ. Ӑна ку шкулта ӑс пухакан ачасен ашшӗ-амӑшӗ ыйтнипе йӗркеленӗ. Кадетсен пурнӑҫӗпе манӑн ӗҫтеш Елизавета Зайцева та паллашрӗ. Канаш районӗнчен килнӗ Алексеевсен ҫемйи пур ӗҫе те пӗрле тума хӑнӑхнӑ. Ҫемье пуҫӗ Николай ывӑлне ал пӑчкипе ӗҫлеме вӗрентет. Ҫар ҫыннин ку е вӑл ӗҫе кирек хӑҫан та хатӗр пулмалла тет. Генерал пулас килет тесе каланччӗ тахҫа. Пӗлмесӗп, кам пулас килет ун. Эпир ачасене ҫылампа вӗрентместпӗр, хӑйсем вӗренеҫҫӗ. Характерпа улшӑннине туятӑр-и? Пурте красналаннӑ пек, аха. Малтанхи пек мар. Ҫирӗпрех, аха. Артемӑн ӗмӗтне пурнӑҫлама ашшӗпе амӑшӗ хавхалантарни те пулӑшнӑ. Професси суйланӑ чухне ача шухӑшне тӗпе хуни пӗлтерӗшлӗ теҫҫӗ Алексеевсем. Ку шкула вӑл хӑех суйласа илнӗ. Малтан эпир урӑх шкула каясшӑнччӗ, Суворовскине. Кунта Шупашкарта ҫӗнӗ кадетский корпус уҫӑлнине пӗлсен кунта кӗрес терӗмӗр. Хамӑр ҫывӑхрах. Ачана хамӑртан халех уйӑрас килмест. Ну, улшӑннӑ ответственнӑра. Ҫав анчах кӑмӑллӑ, килӗшет ӑна. Хӑйне килӗшсессӗн пире те килӗшет. Ачасем пӗр-пӗринпе туслашма пӗр-пӗрне хӑнӑхса ҫитнӗ ӗнтӗ. Уроксенче те хӑйсене ирӗклӗ туяҫҫӗ. Эпӗ хама валли нумай юлташсем тупрӑм. Туслӑ пурӑнатпӑр. Пушӑ вӑхӑтра эпир эпӗ кружоксене ҫӳретӗп. Акробатикӑна, тенниса. Эпӗ питӗ спортпа туслӑ. Ӳсессӗн летчик пуласшӑн. Патриотлӑх туйӑмне аталантаракан шкулта хӑнасем ачасем ҫиекен апата та тутанса пӑхрӗҫ. Кун пек тутлӑ та техӗмлӗ ӗҫме-ҫиме пулсан вӗсен сывлӑхӗшӗн пачах та кулянма кирлӗ мар теҫҫӗ аслисем. Шкул пире питӗ килӗшет. Килӗшет, мӗншӗн тесессӗн ача ман ылмашрӗ. Ача хӑйне хӑй более, вырӑсла каласан, более самостоятельный пулса кайрӗ. Йывӑрлӑхсем пур, конечно. Вӗсене мӗнле калас пулать, вӗсем эпир ӗнтӗ ӑна адаптаци тетпӗр та, ҫав адаптацине вӗсем проходить тӑваҫҫӗ. Ӑна ачасем анчах мар, ӑна эпир родительсем тоже проходить тӑватпӑр, потому что ачасене эпир эрнипе курмастпӑр. Но мӗнле калас пулать, вӑл ӗнтӗ родительсен ӗҫӗ. Вӗсене вӗсен пулать ун пекки, вӗсен киле каяс килет, вӗсене да, лӑплантарас. Да, конечно, если вӗсем чувствовать тӑваҫҫӗ, что вӗсене родительсем, ашшӗ-амӑшсем мӗн тӑваҫҫӗ, поддерживать тӑваҫҫӗ, хӳтӗлеҫҫӗ, пулӑшаҫҫӗ. Ҫыннӑн вӑйлӑ та паттӑр пулас тесен мӗн тумалла-ха? Паллах, пӗчӗкренех хул-ҫурӑма пиҫӗхтермелле, спортпа туслашмалла. Тар тӑксан кӑна ҫитӗнӳ тума пулать-ҫке. Кадет корпусӗнче вӗренекенсем патӗнче маттур ҫар ҫыннисем те час-часах пулаҫҫӗ. Черетлӗ хӑюлӑх урокне Раҫҫей паттӑрӗсем ирттерчӗҫ. Хӑюлӑхпа ҫӗнтерӳ, чап-мухтав пирки чун-чӗре ыйтнипе каласа пачӗҫ вӗсем ҫамрӑксене. Кӗҫӗннисем аслисене тимлӗ итлеҫҫӗ. Чи малтан сӑмах пирӗн ентеше, Раҫҫей паттӑрне Николай Гаврилова пачӗҫ. Кадет шкулне вӑл тӑтӑшах килсе ҫӳрет. Хастарлӑх урокне иккӗмӗш хут ирттерет. Николай Федорович кунта чӑн-чӑн паттӑрсемпе патриотсем ӳсессе шанатӑп тет. Ҫар ҫыннин ахаль пурнӑҫра та, вӑрҫӑ хирӗнче те хӑйне тытма пӗлмелле. Тӑшманпа куҫа-куҫӑн тӗл пулсан та ҫухалса каймалла мар. Ҫак вӑл хӑй чӑн-чӑн паттӑрлӑх тет Вячеслав Бочаров. Ҫак сӑмахсене вӑл ҫынсем каласа панӑ тӑрӑх мар, хӑй тӳссе курнӑ самантсемпе ҫирӗплетет. 2004 ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче Бесланта пулнӑ хӑрушӑ инкеке ҫӳҫенмесӗр аса илеймӗн. Террористсем шкула тыткӑна илнӗ. Виҫӗ куна тӑсӑлнӑ ҫак синкерлӗ ӗҫ-пуҫ. Кунта Вячеслав Бочаров тыткӑна илнӗ ҫынсене хӑтарнӑ ҫӗре хутшӑннӑ. Ахӑр саманара тӗрӗс те вӑхӑтлӑ йышӑну туни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чунри кӑмӑл-туйӑм пирки вара манса каймалла. Ҫак паха енсене туптама пурнӑҫ хӑех вӗрентет. Раҫҫей паттӑрӗ Вячеслав Бочаров ҫӗршыври пур кадет корпусӗнче те пулса куртӑм терӗ. Кунта тарӑн пӗлӳ тата патриотла воспитани илме пур майсем те пуррине палӑртрӗ. Ҫар ҫыннисене хатӗрлекен Шупашкарти чаплӑ шкул пирки ӗҫтешӗсене каласа пама шантарчӗ. Республикӑри кадет шкулӗсемпе класӗсенче вӗренекенсем ташӑ-юрӑра та ӑста. Ҫулсеренех вӗсенчен хӑшӗ бал ташшисен конкурсӗнче чи маттуррине палӑртаҫҫӗ. Хальхинче Георгий Бале тупӑшӑва хутшӑнакан ҫамрӑк ташӑҫӑсене Шупашкарти оперӑпа балет театрӗ йышӑнчӗ. Патшасен ташшине пурте ӑста кӑтартаймаҫҫӗ. Элӗк, Муркаш, Ҫӗрпӳ, Етӗрне, Елчӗк, Патӑрьел районсенчен тата Канашран, тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкартан ҫитнӗ кадетсем палӑртнӑ тӑрӑх, вальсра тӗрӗс хусканусем тума ҫулран ҫул хӑнӑхмалла. Паллах, эпир ҫулсерен ҫакӑн пек бала килсе тӑратпӑр. Вальс ҫаврӑнма эпир 5 ҫул вӗренетпӗр. Эпир, паллах, ҫӗнтерни те пулнӑ. Ҫӗнтермесен те эпир алӑсем усмастпӑр. Яланах хатӗрленетпӗр, ташлатпӑр. Ик чӗрене пӗрлештерекен ташӑ конкурсӗ Гранд-маршран пуҫланать. Бал хуҫисем вырӑнӗнче вара медаль-орден ҫакнӑ тава тивӗҫлӗ ветерансемпе тӳресем. Кунта пурте лекеймеҫҫӗ. Зонӑри тапхӑрта палӑрнисем ҫеҫ паян илемлӗ кӗвӗпе хитре хусканусем тӑваяҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта малтан зональный бал пулнӑ. Халӗ вара эпир унта иккӗмӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр та кунта ҫитрӗмӗр. Пӗлтӗр эпир виҫӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Ҫак ҫулта та эпир виҫӗ вырӑн пӗрремӗш йышӑнас килет пирӗн. Ташӑҫӑсем кашни номинацире 3 минутран ытла ҫаврӑнмаҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра вара тӳресем суйласа илнӗ кӗвве те, ташӑ тытӑмӗн кӑткӑслӑхне те, ҫаврӑнури мелсене те тишкереҫҫӗ. Питре яланах йӑл-кулӑ пулмалла. Алӑсене тата кӗлеткене тӳрӗ тытмалла. Ташланӑ вӑхӑтра ҫакна та манмалла мар. Раҫҫейре бал ташшисен самани пуҫланнӑранпа 300 ҫул ҫитнине ҫапла анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ кадетсем. Кунта аслӑ классенче вӗренекен 160 пулас салтакран чи лайӑххисене палӑртаҫҫӗ. Яваплисем пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес ҫул кӑрлач уйӑхӗнче кадет балӗн иккӗмӗш пайӗ иртмелле. Унта вара кӗҫӗн классенче пӗлӳ пухакансен йышӗнчен вальс хитре ташлакана суйласа илӗҫ. Республикӑри йӗркене пӑсассипе тимлекен комиссин черетлӗ ларӑвӗ пулчӗ. Видеоҫыхӑну мелӗпе унта Чӑваш Енри районсен администрацийӗсен пуҫлӑхӗсем те хутшӑнчӗҫ. Канашлура ултавҫӑсен серепине лекесрен асӑрхаттарассипе массӑллӑ информаци хатӗрӗсем мӗнле ӗҫленине тишкерчӗҫ. Чӑваш Енри хаҫат-журналсенче, телерадиоэфирта йӗркесӗрлӗхпе кӗрешни ҫинчен йӑнӑш ҫул ҫине тӑмалла марри пирки пӗлтерсех тӑраҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра укҫа упранакан карттӑсем ҫинчен нухрат ҫухални пирки час-часах илтме пулать. Интернет-лавкка урлӑ тавар илес текенсем ытларах шар кураҫҫӗ иккен. Пӗр-пӗр лотерейӑра ҫӗнтернӗ, анчах парнене е укҫана илес тесен вӑл е ку суммӑна тӳлемелле тенине ӗненекенсем ҫаплах пур-ха. Интернет тетелӗнчи страницӑсене ҫӗмӗрсе укҫа ыйтса ярасси нумайланнӑ. Анне пулӑш инкеке лекрӗм текен хыпарсем телефон ҫине тӑтӑшах килеҫҫӗ. Ҫак ултав сереписене лекесрен асӑрхаттарассипе тимленине палӑртрӗ республикӑри информаци министрӗн ҫумӗ Юлия Страйкова. Телевиденипе ку енпе ятарлӑ социаллӑ роликсем ҫавӑрттараҫҫӗ. Пухӑннисем халӑха ултавҫӑ серепине лекесрен асӑрхаттарсах тӑмаллине, вӗсен шухӑшласа кӑларакан ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ саккунсӑр мелсене ҫийӗнчех тупса палӑртма тӑрӑшмаллине каларӗҫ. Ҫӗнӗ ҫул ҫывхарнӑҫемӗн урӑ пурнӑҫ йӗрки ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулса тӑрать. Наркологи диспансерӗн ӗҫченӗсем уяв кунӗсенче эрех-сӑрапа уйрӑмах асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Хаяр шӗвеке тем пек аван пахалӑхлӑ тесен те унӑн усалӗ уссинчен самай ытларах. Иванов классик калашле укҫапала эрехех ҫынна ӑсран кӑлараҫ. Ҫапла симӗс шӗвек авӑрӗнчен тухаймасӑр асапран хӑтарма ыйтса наркологи диспансерне кунне 2-3 ҫын килет. Уявсем тапхӑрӗнче вара ҫак хисеп 20% таранах ӳсет. Пӗлтӗр тӗслӗхрен Ҫӗн ҫул кӗреки хыҫҫӑнах сыватмӑшра харӑсах 47 ҫынна йышӑнма тӳр килнӗ. Йывӑр амакран хӑпайман айвансене вырнаҫтармалӑх вырӑнӗ те кунта 198 анчах. Республикӑра пурӑнакансенчен эрех-сӑра тыткӑнӗнчен тухма хӑтланаканнисем вара 17 378 ҫын. Паллах, нихӑшӗ те вӗсенчен пӗр черккепех шуҫлак ҫул ҫине тухасса асне илмен. Уйрӑмах Ҫӗнӗ ҫул праҫник вӑхӑтӗнче пирӗн пата васкавлӑ пулӑшу машинисемпе ҫынсене нумай илсе килеҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн хӑшӗ-пӗрисем ҫӗн ҫулчченех эрех ӗҫме тытӑнаҫҫӗ, наркӑмӑшланаҫҫӗ. 3-4 хутченех ҫаксен шучӗ хӑпарса каять, ӳссе каять. Ҫавӑнпа та эпир ӗнтӗ ҫапла чӗнсех калатпӑр, эрех сӑрапа аташни ахалех иртсе кайма пултараймасть тесе. Юханшыв пуҫланать ҫӑлкуҫран, ӗҫке каясси черккерен тенине хӑлхана чикменнисем 3-4 кунтанах урӑ кунсем килмелле теҫҫӗ. Анчах та психиатрсем каланӑ тӑрӑх, аслисен кӗрекисене курса ҫитӗннӗ ачасене тӳрӗ ҫул ҫине таврӑнма уйӑх-уйӑх ҫурӑ та ҫитми пулать. Ҫавӑнпа та паян пысӑккисен хаваслӑх кӳрекен шӗвеке кӗрекене хывмалла е хывмалла маррине маларах шутламалла. Хурчӑка та тилӗ, пӑши те хир сысни. Вӗсене курас тесен вӑрмана каймалла та мар. Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа ялӗнче Акар питомникре сунар йыттисенчен пуҫласа темле тискер чӗрчун таранах курма пулать. Ӑна йӗркелекенсемпе тытса тӑракансем кашкӑрсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Мӗншӗнне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчесе килчӗ. Лаш Таяпа хӗрринче вырнаҫнӑ Акар пӗрлешӳре хӗлле те илемлӗ. Питомникри сунара тухакан вӗшле йытӑсем 20-е ҫывхараҫҫӗ. Хуҫалӑх ертӳҫи Леонид Князев вӗсене акар йытӑсем тет. Хир чӑххисем, кайӑк кӑвакалсем, вунна яхӑн ӑратлӑ лаша тата ытти нумай чӗрчун. Хуҫи вӗсем ҫине пӑхса ачалӑхри ӗмӗчӗ пурнӑҫланнине пӗлтерет. Тӗллев пулнӑ Мускаврах, мӗнчӗкрех пулнӑ, ҫавӑн пек пӗр-пӗр ҫавӑн пек илемлӗ кӗтес туса хурас тесен те. Ҫакӑнта тепӗр чух ӗнтӗ яшшӑн айван чӗрчунсене килсе тытса кӗҫсе сыватса тытса тӑрасси, халӑх ҫамрӑксем шкула тесе тиллине, хирсӗсене, пӑшине ҫакӑн тытса маларах паллаштарас тесе, юратма вӗрентес тесе пулӑшма пулӑшмалла тесе вӗрентес тесе ӗмӗтсемпе пурӑннӑ ӗнтӗ. Питомникри кашкӑрсен хӑйсен шӑпи. Вӗсен хисепӗ теҫеткерен те каҫнӑ. Леонид Князев вӗсемпе пушшех те тимлӗрех. Конечно, кашкӑрсем тесем чӗлхе пӗлмест. Ан кай кунтан, кунта апат нумай тесе калаймастӑп. Вӗсем кӗрӗк килӗ Ҫавӑнпа хире кӑларсан тесем мӗн? Вӗсен те это инкек иртме пултараҫҫӗ ӗнтӗ. Инкек ӗнтӗ кам вӗсемшӗн пӗрремӗш тӑшман ӗнтӗ паллах ҫын. Эсир ӑна пӗлетӗр. Ҫын вӑл ним те шеллемест. Ӑҫтан тупӑннӑ-ха вӗсем? Хуҫалӑха ура ярса пуссанах икӗ кашкӑр куҫ тӗлне лекет. Вӗсене эпир 2 ҫул каялла ӳкерсе илнӗччӗ. Ҫӗмӗрлепе Хӗрлӗ Чутай районӗсен чиккинче тупнӑ вӗсене. Вырӑнти сунарҫӑ хӗлле шурлӑх хӗрринче хӑнтӑр йӑвинче нӑйкӑшнӑ сасӑ илтет. Шӑтӑкран вӑл 3 кашкӑр ҫурине туртса кӑларать. Елчӗк районӗнче тискер чӗрчунсен тусӗ пурӑннине пӗлсен ҫурасене кунта илсе килет. Эсӗ килсенех тепӗр кунех куртӑм та чӑн-чӑн кашкӑр мар иккен сисрӗм. Куҫӗсем хура, сарӑ мар, кашкӑрӑн сарӑ пулмалла, и хӳри. Хӳри вӗҫе ҫавракаланмалла мар, это ну, ҫавракаланмалла мар, он тӳп-тӳрӗ вут пек ҫаврӑнса тӑмалла. Ун пеккен сисрӗм. Мӑнтӑрлансан это кӗҫҫе хӑр вӗрес тенӗ сас кӑлара пуҫларӗҫ. Ку уже почти каларӑм мӗн тесен те, это йытӑпа пӗр тан пулнӑ. Ҫурасенчен пӗри вӑй илеймен, пӗчӗккӗллех вилнӗ. Тепӗр ҫури суккӑр ҫуралнӑ иккен. Вӗсемпе ытларах пулма тӑрӑшать чӗр чунсем енӗпе Мускавра аслӑ пӗлӳ илнӗ сунарҫӑ. Леонид Князевӑн ӗмӗчӗсем тата та пысӑк. Хир сыснисен ушкӑнне, пакшасене, тӗрлӗ сайра тӗл пулакан вӗҫен кайӑксене ӗрчетме палӑртать вӑл. Ҫакӑ пӗтӗмпех экскурсие килекенсем валли. Чӗр чунсемпе ӳсен-тӑрана юратчӑр тесе. Пӗрлешӳ ертӳҫи хӑйӗн валли хушма ят та илнӗ. Чӑваш ҫӗршывӗн ирӗклӗ ҫынни, пӗчченҫӗ кашкӑр. Ҫут ҫанталӑка юратакан ҫын яланах ырӑ кӑмӑллӑ та ӑслӑ пулнине ҫирӗплетет кашкӑр тусӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче черетлӗ хаклав иртрӗ. Унта Владимир Алмантай тата Юрий Ювенальевӑн кӗнекисене пахаларӗҫ. Ҫӗнӗ ӗҫсемпе манӑн ӗҫтешсем те паллашма ӗлкӗрчӗҫ ӗнтӗ. Халӗ сире те сӗнсе пӑхасшӑн. Несӗлсен йӗрӗпе аваллӑх чӑтлӑхне хӑюллӑн кӗрсе каякан археологсен, историксен тата капӑрлӑх калӑплакан ӑстасен нимелле тунӑ ӗҫне пӗтӗмлетмелли самант ҫитсен вулавӑш пӳлӗмӗнче улма ӳкмелӗх вырӑн та юлмарӗ темелле. Алла кӗнеке тытма юратман ҫын та ҫак капӑрлӑхсене курсан ирӗксӗрех вӗсемпе кӑсӑкланма тытӑнать. Ҫак Юрий Ювеналевӑн ҫар искусстви кӗнеке вӑл иртнӗ ҫул тухрӗ, иртнӗ ҫул вӗҫӗнче эпир ӑна кӑҫал илсе кайрӑмӑр Хӗрлӗ площадьри фестивале, кӗнеке фестивалӗ. Унта кашни ҫул юлашки ҫулсене тӑваттӑмӗш хут иртрӗ. Ҫак кӗнекене пирӗн пӗтӗм кам пирӗн стендпа паллашма пынӑ, вӗсем питӗ пысӑк хаваспа паллашрӗҫ ҫак кӗнекесене. Пӗрремӗш кунах пӗтӗм пирӗн кӗнекесене туянса пӗтерчӗҫ. Питӗ интересленчӗҫ. Мӗншӗн тесен, чӑнах та тӗплӗ тунӑ кӗнеке. Кӑҫал кӑларнӑ кӗнекесенчен чи лайӑх кӗнекесенчен пӗри Раҫҫей шайӗпе пулӗ тесе шанса тӑратӑп. Раҫҫей ҫӗршывӗ вӑл 200 яхӑн халӑха пӗрлештерсе тӑрать. Ҫавсем хушшинче чӑвашсем, чӑваш халӑхӗ пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнса аслӑ, мӑнаҫлӑ Раҫҫей ҫӗршывне тытса тӑракан нацисенчен пулни питӗ савӑнтарать. Савӑнтарать те, хурланмалли япаласем те пур. Эпир хамӑрӑн историне, хамӑрӑн пуян, ҫав тери пуян культурӑна, хамӑрӑн кун-ҫула пӗлменни. Халь урамра тухсан ыйтсан, ӑҫтан эпир пуҫланнӑ тесен калама пуҫлаҫҫӗ, ӑҫтан. Ну, самый чи лайӑх хурав вӑл пулӗ Атӑлҫи Пӑлхар ҫӗршывӗнчен. Ҫук, манас марччӗ, мӗншӗн тесен пирӗн кун-ҫул 2000 ҫул, 3000 ҫул каялла пуҫланнӑ. Эпир мӑнаҫлӑ халӑхсенчен пӗри ҫав 2000 ҫул хушшинче упранса юлса. Ҫӗр айӗнчен археологсем туртса кӑларнӑ вӑрттӑнлӑхсене тайӑнса тунӑ Владимир Алмантайпа Юрий Ювенальевӑн тишкерӗвӗсене ансат чӗлхепе ӑнлантарса параканни Владислав Николаев тата унӑн Алексей ывӑлӗ. Ӗлӗкхи капӑрлӑхсем хальхи капӑрсене куҫарса халӑх патне илсе ҫитересси. Кӑна ӗнтӗ пирӗн ӳнерҫӗсем, паллӑ ӳнерҫӗсем туса пире кӑтартаҫҫӗ. Аваллӑхран пуласлӑха кӗпер хывакан историксен тӳпипе тӑван халӑхӑн кун-ҫулӗ сыпӑнса пырать. Несӗлсен йӗрне ҫухатасран сыхлакан палӑк пулса юлмалли кӗнекесем ҫакнах ӗнентереҫҫӗ. 3 ҫул каялла пирӗн пӗчӗк сообщество йӗркеленчӗ. Тӗллев пирӗн ӗнтӗ ҫамрӑксен хушшинче ҫак чӑваш ерешӗсене сарасси. Чӑвашсем хитре халӑх пулнине ӑна пурте калаҫҫӗ, анчах пирӗн кӑтартас та килет. Сцена ҫинче кӑна мар, тӗрлӗ ятарлӑ мероприятисенче кӑна мар, кашни кун пурнӑҫра, ӗҫре, офисра, шкулта, больницӑра пур ҫӗртре те вӗсем ҫав капӑрлӑхсене тӑхӑнма май пултӑр вӗсен. Ҫавӑнпа ӗнтӗ эпир ҫак чӑваш ерешӗсене кӗмӗлтен тума шутларӑмӑр. Кашни капӑрлӑх валли эпир хӑйӗн историне шыратпӑр. Мӗншӗн тесен суя информаци сарас килмест. Ку кӗнеке тухни питӗ савӑнтарчӗ. Мӗншӗн тесессӗн пӗр вырӑнта пӗтӗм информацине тупса эп шанатӑп пире ӗҫлеме, ҫӗнӗлле ӗҫлеме вӑл пулӑшать тесе. Пулӑшма, тӗрӗсрех каласан, хӳтӗлеме тивӗҫ пулнӑ несӗлсен тумтирӗ те, ҫуй-кӑралӗ те. Кӗнекесенче ҫырнӑ пекех, эпир сыхламалӑх пуян та хӑватлӑ патшалӑх тытса тӑнӑ халӑх тӑхӑмӗсемех. Шупашкарти ача-пӑча тата ҫамрӑксен пултарулӑх керменӗнчи «Кванториум» технопарк команди Питӗрте иртнӗ Пӗтӗм тӗнчери инженери конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Ҫамрӑк ӑсчахсемпе тата вӗсем шухӑшласа кӑларнӑ тӗлӗнтермӗшсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Пӑхсассӑн ҫаксем ахаль курупкасем кӑна пек. Вӗсен ӑш-чиккинче вара тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗр вырнаҫнӑ. Физика, химипе биологи предмечӗсене лайӑх чухлакансем ку курупкана пысӑк энциклопедипех танлаштараҫҫӗ. Это было задание для прохода. Ку япала электроэнерги кӑларать. Вӑл бактерисем пулӑшнипе ӗҫлет. Калӑпӑр, чӗрӗ организмран пулнӑ ӑпӑр-тапӑрсенчен. Ачасем пӗр-пӗрне ӑнланса ӗҫлени ҫӗнтерме пулӑшнӑ та. Пирӗн командӑра икӗ биологпа химик пур. Тепӗр виҫҫӗшӗ физикӑпа тата математикӑпа туслӑ. Вӗсене инженер, физиксем темелле ӗнтӗ. Пӗри ҫак хатӗрӗн программине тӑвассипе ӗҫленӗ. Ачасем конкурсри лапамсенче хӑйсем тӗллӗн ӗҫленӗ. Вӗрентекенсемпе куракансене ҫывӑха яман. Эппин вӗсене пулӑшакансем, сӗнӳ паракансем пулман. Темиҫе куна тӑсӑлнӑ тупӑшура ачасем йывӑрлӑхсемпе те тӗл пулнӑ. Сӑмахран, герметика конструкцине тунӑ чухне шалти шӗвек юхса тухнӑ. Резина пулӑшнипе вӗсем ӑна сапласа хума пултарнӑ. Как раз после конкурса нам пришло много идей. Конкурсран килнӗ хыҫҫӑн эпир ҫӗнӗ вӑйпа. Эпир нумаях пулмасть электродсене серебрит туса пӑхрӑмӑр, тӗрӗслесе пӑхрӑмӑр. Ку пире ӗҫре пулӑшать е ҫук. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗ япала шутласа тупрӑмӑр. Ҫак пирӗн хатӗре урӑх конструкцисемпе ҫыхӑнтарса пӑхасшӑн. Вӗсем экологи тӗлӗшӗнчен те тасарах пулӗҫ. Пӗлӳ кутамкка мар, хулпуҫҫие уртӑнмасть. Ҫичӗ ҫынран тӑракан наноквантум ушкӑнӗ микроблӑ топливлӑ элементӑн моделӗпе ҫыхӑннӑ тӗрлӗ майсемпе ҫур ҫула яхӑн паллашнӑ, вӗреннӗ. Тӑрӑшни сая кайман, вӗсем ҫӗнтернӗ. Ҫӗнӗ ҫул чылай ҫыншӑн ҫулталӑкри чи пысӑк та кӗтнӗ уяв. Ӑна ачасем ҫеҫ мар, аслисем те паллах чӑтӑмсӑр кӗтеҫҫӗ. Халӗ пур ҫӗрте те уяв кӑмӑлӗ хуҫаланать ӗнтӗ. Шупашкарти Мускав районне, сӑмахран, юртан тунӑ кӳлепесем ҫеҫ мар, Ҫӗнӗ ҫул палли те илем кӳрет. Амазони паркӗнче вырнаҫнӑ чи капӑр чӑрӑш умне паян ҫичӗ ача пахчинче ҫӳрекен тата виҫӗ шкулта ӑс пухакан ачасем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те саламларӗ. Шупашкарти Мускав районӗнче Ҫӗнӗ ҫул уявне кашни ҫулах анлӑн паллӑ тӑваҫҫӗ. Амазони паркӗнче вӑл ҫулсерен иртет. 29-мӗш шкулта вӗренекенсем унта яланах хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул пур пуриншӗн те асамлӑ, ҫулталӑкӗпех кӗтекен уяв. Ачасем уйрӑмах савӑнса кӗтеҫҫӗ. Мускав районӗнче ачасем валли уҫӑ сывлӑшра та, дворецра, творчество ҫурчӗсенче те питӗ нумай хаваслӑ уявсем ирттереҫҫӗ. Ачасем вӑйӑсем выляҫҫӗ, юрӑсем юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Питӗ савӑк вӑхӑт, Ҫӗнӗ ҫул уявӗ. Паянхи уяв пирки пӗлтерсессӗн ачасем питӗ савӑнчӗҫ. Шкул вӗреннӗ чух эпир ытларах сӗтел хушшинче, парта хушшинче ларса пӳлӗмре ирттеретпӗр вӑхӑта. Паян вара уҫӑ сывлӑшра ҫакӑн пек илемлӗ ҫут ҫанталӑкпа киленсе юрлама-ташлама килмелле тесессӗн питӗ савӑнчӗҫ ачасем. Ҫӗнӗ ҫул юрри-кӗввипе хӑпартланнӑ ачасем сивве пӑхмасӑр чӑрӑш тавра карталанса ташларӗҫ. Вӗсен кӑмӑлне юмахри сӑнарсем те ҫӗклерӗҫ. Ҫапла майпа хӑйсене асамлӑха лекнӗн туйрӗҫ вӗсем. Мускав районӗнче сахал тупӑшлӑ ҫемьере ҫитӗнекен е ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ ачасене те хавхалантарма шутлаҫҫӗ. Телейпе савӑнӑҫ уявӗ ҫак паркрах раштавӑн 25-мӗшӗнче иртӗ. Ҫӗнӗ ҫул каҫне те хӑйне евӗр йӗркелеме шутлаҫҫӗ ку тӑрӑхра. Ятарлӑ программа пурне те килӗшессе шанаҫҫӗ. Ачасем кӑмӑллакан «Сивӗ чӗре» мультфильмри сӑнарсем Ҫӗнӗ ҫула Шурӑ Шупашкарта кӗтсе илӗҫ. Вӗсене тӗп хулари Лакрей вӑрманӗнче тӗл пулма пулать. Николаев ячӗллӗ паркра вӑхӑтлӑх тӗпленнӗ Олаф юр кӗлетки вара шӑпӑрлансене хоккейла выляма чӗнет. Хӗл тытӑнӗнчи Лакрей вӑрманӗнче ӗҫ кунӗсене кура мар ҫын иксӗлмест. Мӗншӗн тесен сивӗ патшалӑхран килнӗ Ҫӑлкунчӑкпа Олаф Раштав кӑралӑхӗнче хӑраманнисем валли каток шӑнтса хунӑ, тӑвайкки купаланӑ. Хаваслӑха йышпа пайлама юратакансем валли вара моторлӑ ярӑнкӑч вӗри апат янтӑлама ӳркенмен сӑнарсем каҫ-кӳлӗм уяв картине тӑма чӗнеҫҫӗ. Пин-пин тӗспе ялкӑшакан юмах тӗнчине лексен тӗлӗкре тӗлленнӗ ӗмӗтсем те пурнӑҫланаҫҫӗ тет. Хӗл Мучирен мӗн ыйтас? Никама та каламас. Ачалӑхран астӑвӑмра тӗрленсе юлнӑ асамлӑ юмах ҫумрах, ун алӑкне уҫма хӑрамалла мар анчах. Николаев паркӗнче хӗл каҫма шутланӑ юр кӗлетки те калать, сивӗ-сивӗ каҫсене хаваслӑн, туслӑн ирттерсен ӑшӑ-ӑшӑ туйӑнӗ хӗлле. Сивӗ хӗл кунӗнче те чун ӑшшине ан ҫухатӑр. Наци телекуравӗ сире пурне те телей сунать. Ҫитес тӗлпулӑва кӗтсе паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.